Pini avideo nanglitum aphan nangkevanpi le baki isi ning oi meme mate isi ning duk meme mate justice le pulo jo. Kopima pulo tangte non social media along chethang phlup mate Facebook along sitame ilitum theklongji. Mate inut so-arlo so mate ningkan 17, 17 years pen alangli kesung kepho, kesung kepho athe ke lapulo jo. Alangli inut komat lone otlangno lo lapulo jo. Alangli hala video along ateng ke Pradip Rongpi pusi pu. Alangli labangso aphan ningkan 17 pen alangli areng sese mate oso padokok mate kong-er abang padokok lo pusi pu chethan ponlo bangso sitame. Nangphan masi kong-er nangpado. Ha? Pradip Rongpi. Pradip Rongpi pen abhere mane dolang ma? Avelo. Nang arta ko-an aniso? 17. Ta la Pradip Rongpi vek lo bo. Ane tik nang Pradip. Lamang le. La Pradip Rongpi nangphan, nangphan order lo di. Ta netum justice nangpalong ma dani. Lasi lapuson otlangno ke ili Karbi Anglong ke pavedet nang mate justice tame long nangji, lapuson ili arta kejum hek pen lason ili akethe keding atum le ason klemdun rong pulo tangte kosonsi labangso akai kosonsi kemanji ma mate kosonsi ephrang ke kabor-idun thekpo ma. Lasi isi ning duk meme lo. Lasi lapuson badu sitame ason abang ke choklem nangne athema arta kejum hek pen lapuson ili mathadun rong pulote labang ke chokchelo, lasi lapuson abang ke mathadun nangne. Athema bangso sitame arta jum hek lang, asami ningkan 17 pulote matha tame labang ke kacharli arta lang. La badu sitame ningkan 17, ningkan 19, ane kacharli arta lang. Athema jongsi la kacharli arta pen non ason oso dokok mate kong-er dokok te hala apinso abang sitame aphu kave ne, agyan kave, phutarlo kave, lapuson arta kejum hek pen lason apran kaphalangnodun pulote labang ke chokchepit khangjang lo. Lapuson abang ke ingsai vek nangji. Ahokpet kangsai long nangpo, lasi lapuson jongsi ili arta kejum hek, arta kejum hek atum ke matha rekthelo. Hala arta kejum hek atum ke matha rekthelo. Lapen hala arta ke-ong atumsi matha thek nangpo. Hala kabuji thek, arta dum muchot, thek muchot atumsi lahai abang ke buji nangpo. Bang arta kave atum ke ili kethan aling si bang arjupo. Ningkan 17 pen 19 te arta abang kom-ik hek lang. Kacharli arta lang si hala kachoklem vek abang sitame arta ong muchot pulote hala sitame matha thek nangpo. Badu sitame lason lo. Arta ke-ong abang si matha nangpo, athema arta kekom atum ke thangta buji thekthelo. Kopima arta ke-ong atum hala ba akethe chek atum nangkethan, lasi ilitum ke karjuju, arjudun nangkoklo bang thedong mate bang arta dum chot, the muchot atum aphan ili tame phere nangkoklo, athema man piningji. Mo sitame ason hala kethe chet keding chet atum arta kejum hek atum aphan lason japon rong pulo tangte ason abang ke chingthurdun thekthelo athema si badu sitame ason abang ke choklem nangne. Athema arta kejum hek kacharli arta me pacharli nangji. Athema lason otlangno to ho, pine cholang remdet to ho, pine ason dokok to ho. Lasi lapuson alam ke non pho-onglo. Lasi sarpimar kangbo to ho, okorjang pen sarpimar ke katrap, risomar pen sarpimar katrap. Lasi lason alam ke tame non dopetlo, lasi lapuson alam ke abang ke ilitum pavedet nangpo, mate lason alam ke abang ke ilitum Karbi Anglong ke pavedet nangpo. Lasi lason keklem vekvek abangphu atum aphan ke ingsai vek nangji. Nehin pen choningri lam thekpi athema chelangno dak. Ili badu sitame social media abang ke use di, YouTube non, Facebook non use atumsi onglo. Lasi puson use te ili pu athak engdo aling do te lason theklong pulote isi ning duk mate isi chelangno dak lasonsi theklong. Si puson abang ke klem nangnelo. Lasi nehin pen kachoningri abang ke ingsai vek nangji. La-an vetlo. Kardom.